nibaza ko natwe mwaduteze umutego kuko iyo nyishu ntiyategerezwa kuva mu bushikiranganje bw'imigenderanire. Ubushikiranganje bw'imigenderanire aho bwumvise ikintu gisa n'ico buca buciruka gucika gikosowe. Ni muvugane aho hantu bayitorera uwo yandika ninde. D'ailleurs habayeho n'urwego rujejwe kudistribuwa iyo autorisation de sortie n'abazosohoka bazomenyekana. Muheze mushireho service ijejwe kuzira controla iraverifya abasohotse niyo baroye aho bavuye wabarungitse niyo bashikira kugira ngo ejo habaye ingorane mumenya aho muronderera, sino bizogorana. Mugabo urumva ibi ni vyambika iceye igihugu ntivyambika iceye izo kompanyi canke izo societe zoga mu Burundi, vyambika iceye igihugu kuko ni convention iri hagati y'ibihugu nta si convention iri hagati y'amasosiyete canke amagence. Rero ico kintu mukirabe gose. Nyakubahwa mushikiranganje mwaragize akigoro kukurondera ama bourse de coopération. Ugwaruka rutari ruke ruriko raja kungura ubwenge kwiga za kaminuza hanze bivuye kuri ayo mabourse. Ariko iyo bahejeje bakagaruka bashika umenga ntibazwe mu gihugu, bakatontangura kwironderera ingene babaho. Nkumbura iyo baje bava aho bagira amassage barabasolicita ati ni mwigumira ino kandi bakaba bafise agashahara kaboneka. Babwira ngo baragarutse bagasanga ntaco bafise, nta occupation. Canke baba iyo occupation bagasanga udufaranga agashahara bahembwa kari munsi yako bari kuronka bigumiye hariya. Bagira ngo baragiye tugasubira ko minduru ngo abantu barabigishije none bigiriye. None turiko dukora iki? Muriko mukora iki? Mwagiye kurondera abantu ngo bamungura ubwenge mugabo baragarutse bafashwe nk'abana ataco bashobora kungura igihugu. None nta kuntu mwogira imigenderanire aho hantu bagiye kwiga nihaba ino tudashobora kuronka ico turakoresha mugira n'imigenderanire baba bakozi baho hantu hanyuma. Urashaka kuja kwiga mu mahanga, gutembera, gukorerayo canke kwivuza, yene nkurangire ntuzimire canke uzimbwe, tumbera ni Ban Travel Agents kuko amatike yabo azimbutse kandi anyaruka kuboneka. Uramaze kumva b'indege yasize canke bakagenda bafise stress, aha rero ntibagufasha gusa ahubwo barabigukurikiranira maze ukagenda utekaniwe. Ni Ban Travel Agents duhamagare kuri guteranya 257 66 66 23 26. The best trip ever. Ni washika uzombwira. Amagence atariko arakora mu mategeko twarabwiye tuti yamara ntimusubire urwandiko twarabashikirije aho ikibazo cabajijwe isho turiko turakora twarabashikirije urwandiko turavuga tuti mubandanije tuzokwitura inzego zibijejwe zidufashe zibatorera ibihano kandi umukozi azogenda mwamurungitse akagira ibibazo vous serez responsable y'ibizomushikira vyose. Aha rero les agences bari bamaze kwemererwa bavuze bati none ko twebwe twarisha amahera muri leta byose tukariha byose tukaba turi en ordre mukaba mutatwemerera ko turungika abakozi muri ivyo bihugu mutarasinyana amasezerano ariko ivyo ayo yani ma agence akagenda murumva si twebwe twayemereye mugabo aragenda ararungika abakozi bati ntimwumva ko muri ko muraturenganya. Mu nyuma rero mu Rwanda ko twaciye twandika rujya ngira ngo abantu benshi batasomye kandi ngira ngo batanatahuye canke bakoresheje kutariko twaravuze tuti agence muri agreye mukorere muri ivyo bihugu tutarasinya amasezerano mugabo ama processus iri en cours. Ico twabasabye nuko hoba une agence agreye muri ico gihugu bagiye gukoreramwo. Iyo agence yacu ngaha nayo iri agreye bagasinyanira amasezerano ku buryo ntihagira ikibazo naho tuzazoba turasinya amasezerano n'ico gihugu dushobora kukibwira diplomatiquement par les canaux diplomatiques tuti turabire iyi agence iri agreye mu gihugu iwanyu c'est-à-dire ko ibikontorwa n'amategeko
y'ico gihugu turabire hari ico ikosa yagize mudufashe nabo bazoca bavuza kuri iyo agence bagereye bo nyene kuko barayifise kuri une certaine autorité kugira ngo bayisabe ikore ibitegezo gukora hanyuma ibintu bije mu buryo murumva rero quelque part murumva on était twari entre le marteau et l'enclume parce que aba bari en ordre bavuga bati abatari en ordre bariko badutwara isoko. Il faut comprendre yuko harimo une certaine spéculation et concurrence aussi et rero quelque part alaho duhagaritse baca batubwira bati mwebwe mwabuje abantu kugenda hanyuma mugasha musanga umengo turiko quelque part tugomba umenga hari abo turenganije kandi natwe twumva bariko baraturenganya kubera atari so twabikoze voilà la mise en application des conventions twabivuze navuze ko ça ne dépend que d'une partie ko haba échange d'instruments kugira ngo zije en application hanyuma la stratégie de mise en œuvre y'ivyo bintu carrément ntayo umuntu yovuga ngo irahari mugabo n'ivyo twisunga ku buryo yuko ces étapes ziba respectées mwebwe murashobora kunyarutsa mukarongika votre partie kuri ico gihugu naco ugasanga peut-être gifasha uwundi mwanya kugira ngo bije mu buryo et tant que l'échange de ces instruments itaraba ntibikunda hanyuma kindi honorable Imelda yavuze ni kico ku la nomination des ambassadeurs ko ngira ngo ubwoko bw'abatwa butoba buraserukirwa sino kivuga ko vyinshi mugabo ishonzi ico nuko le ministère itegezwa kwisunga politique générale y'igihugu igihugu cyafashe ingingo yuko bosi les composantes de la communauté burundaise de la société burundaise bose baba représentés ntaco buza yuko abo nabo baba représentés kandi nibaza ko harimo ababishoboye ico gihe rero kandi nibaza ico no menyesha nuko la nomination des ambassadeurs canke des diplomates nti dependa cyane canke ngira ngo uruhara ministre comme autorité abafisemwo si runini cyane hari izindi nzego zibijamwo kandi murazi yuko namwebwe babaca imbere kugira muvyemeze aha rero nomenyesha yuko nta mpungenge ihari niyo hagera sauf que la liste bavuze je ntayo ndabona kandi kugeza ubu twebwe tuvuga tuti ntidushaka kuburagiza no diplomate murabona nk'ubu turavuga tuti abana bari kwishure hanyuma icihutirwa sico kuramplace aba diplomate no kuraba akazi bariko barakora hanyuma ntiduperturbe imiryango c'est les droits de l'homme naho nyene zigaruka nkuko mwabivuze kugira ngo imiryango nayo yoroherezwe hanyuma hageze aho tubonye tutiharageze canke hari watashe le processus murayizi twebwe ngira ngo turaproposa hanyuma badukurira nabo ka presia hama namwe nyene mukagirisha mu bivuze ko uwo muntu akabona gutogwa nukuri nta mpungenge haba nta discrimination ihari nibaza yuko ni igihe cagera ngira ngo bizokunda na abatarimwo bajemwo hanyuma ibintu bibandanye mugabo aussi bavuze la compétence aussi naho nyene naco nyene iyo batora abantuze birajamwo ngira ngo les critères ntiziba ari ethnique gusa canke communautaire gusa harimo d'autres critères hanyuma ariko sigikorwa cy'umuntu umwe aha rero noremesha abantu ntihagire ubiyumvira yuko muri diplomasi hari igisata kigenewe bamwe kitagenewe n'abandi murakoze cyane nyene iteka nagomba ngarukirize ngaha kuri ibyo bibazo mwabajije urakoze cyane hariho abari bakirije honorable Sabine inyishu B yatanzwe ku kibazo ca kabiri iyi nabonye nyakubahwa mushikiranganje ku mwavyishuye n'ivyaba ariko bimeze nk'uko n'abandi babisavye aya masezerano
mbona umengo yarakwiye kuraba ingene yosubigwamwo nkuko nyene iteka yabibabwiye hakaba kwiyangaja kuba parti reka ndayisome uko mwayitanze ino nyishu n'abandi barumva umuntu afise umutima ko tutobifatira hejuru gusa nkuko muvyishuye ubu kuko ni par rapport yabo ba travailleuse baja gukora hanze bavuga bati par rapport au problème ni nyishu ndiko ndasoma par rapport au problème qu'ils rencontrent ces derniers temps certains travailleurs burundais en Arabie Saoudite rencontrent des difficultés dont des abus contractuels, des conditions de travail non conformes et dans les cas les plus graves, des situations assimilables à la traite des personnes. Iki naco turazi mu masezerano mpuzamakungu ko ari kirazira. Nkibaza rero nti inyishu itanzwe gutya numva nk'abaserukira bene gihugu jewe nagize Cheikh de Poul ndayisomye kuko murabandanya muti le gouvernement du Burundi ne minimise nullement ces réalités et les traite avec la plus grande responsabilité. Iki turagishima cyane. Les problèmes identifiés trouvent leur origine principalement dans le non-respect des contrats de travail par certains employeurs. Nk'ibi mumaze kubibona birumvikana n'ukuri ko hofatwa ingingo diplomatique kugira dukingire abene gihugu. La méconnaissance par certains travailleurs de leurs droits et obligations avant le départ. Iki naco mworaba aya mashirahamwe abijejwe nukuri nabo bakaja mu vyo gukingira abo barungika. Ntidushira imbere kuraba inyungu zivamwo gusa. Mugabo twiyumvire kiremwa muntu. Des insuffisances dans le suivi post-déploiement, notamment dans les premières semaines d'arrivée. Nk'iki ko mwamaze kukibona ko ari ingorane bakigenda mwategerezwa guca namwe mufata des balises nk'abajejwe la coopération kugira ngo nukuri dukingira aba bantu nubwo babagiye kurondera ubuzima mugabo ntibace bafatwa mu bintu bitajanye n'amategeko. Enfin, le gouvernement du Burundi devra exiger hari akantu gaciye kangoranye n'iteka ariko l'essentiel nabivuze nk'umugwi wamaho watanze kino kibazo iyi nyishu mbona umenga irimwo ibintu vyinshi vyokebura kugira dukingire abene gihugu mugabo mu nkundire nyene iteka ice mbaza n'akandi kabazo kumbure kaje vuba ko nabivuze ko iki twagitanze mu mpera z'umwaka uheze twarakurikiye amakuru muri ino minsi turaraba n'ivyandikwa hirya no hino kandi ndazi abubahwa bari ngaha nabo nyene ko bavyumvise ubu hariko haragenda bigisha benshi hanze baratanze akarorero ngaha nyene turi muri capitale politique ubu vuba baraharura ko hagiye abigisha baba D7 60 baraharura ko hagiye abigisha baba licencié 80 abo rero nabaharuwe kandi muri capitale politique gusa tukibaza tuti none biganya kubahwa mushikiranganje mwebwe mujeje imigenderanire navyo murabikurikira kuko tugiye no mu gisata c'amagara y'abantu nico kimwe abaganga baragenda ari benshi ubu n'abaforoma bariko baragenda ubwo ntimubona ko tuzohava dusanga hariho ingorane tukibaza tuti ko leta ari imwe nivyo tukibwiye umushikiranganje ari imbere yacu ariko turazi le principe de l'unicité gouvernementale murabe mukorane n'umushikiranganje w'indero n'umushikiranganje w'amagara y'abantu bigere cause profonde ziriko ziratuma abakozi bagenda kugira ngo hace hafatwa des stratégies zo gustabiliza iki kije gutya nyene iteka kuko nukuri ari kibazo kiboneka kuko mwarabibonye igihe tugendeye abene gihugu hariho amashuri menshi atagira abigisha hariho amavuriro menshi atagira abakozi n'abahari bakaguma bagenda tukavuga rero tuti vyari bikwiye ko hafatwa des stratégies kumbura umushikiranganje araza kuvuga ko ata madona afise kugira cishureko ariko ntaco
ntaco kubera ari kibazo tubona kiriko kiraduga cane biratuma baheza nabo bakaraba yuko hari ikintu cokogwa kugira vy'ukuri aba bakozi babe stable ngaha mu gihugu ku neza y'abene gihugu kuko amashuri atariko arakora neza ejo bizotugora amavuriro atariko arakora neza umwene gihugu ni wagira ingorane cyane murakoze nyene iteka kuri aka kanya musubiriye kumpa nabivuze iki kibazo mpereje ko c'abagenda ubu muri cadre y'abafonctionnaire nuko ari kibazo tubona kiriko kiraza Imana ibahezagira urakoze cyane nagira ngaruke guco wahereyeko le ministère des affaires étrangères imaze kubona yuko hariho amasezerano yagiraniye n'igihugu hanyuma ikabona ko muishigwa mu ngiro ry'ayo masezerano hariho ibintu bisa na trafic na traite des êtres humains mukagishira muri réponse nibaza ko natwe mwaduteze umutego kuko iyo nyishu ntiyategerezwa kuva mu bushikiranganje bw'imigenderanire ubushikiranganje bw'imigenderanire aho bwumvise ikintu gisa n'ico buca buciruka gucika gikosowe yakuba mushikiranganje umuntu iyo réponse yayanditse ntabwo ari umudiplomate uramuraba neza ntabwo ari umudiplomate ko biragoye hari ijambo ridashobora kuva nawe bari umuhinga wo mu mushikiranganje bw'imigenderanire hari ijambo ridashobora kumusohokamo nkuko abishikirije rero mwabonye hari ibisa n'ivyo none abatanga amanota bo baca bavuga ngo ati nabo nyene barabibonye nahubwo nabo nyene baravyemeza bica bibingorana no kuvuga yuko yamasezerano aca hindura isura duca tugenda muri trafic des êtres humains mvaho n'ingorane nibaza ko rero hari ibintu vyihuta vyo gukora rero kugira vy'ukuri aya masezerano yongere navuze ko amategeko ya mari dynamique tuyashire ajuru ivyo vyatugoye vyose mushirwa mu ngiro ryavyo tuvyereka aba partenaire twagiranira amasezerano hama tugire compromis ivyo duhurijeko nivyo duca dushira indani muri ayo masezerano vyugara ivyo vyabaye ko bitazosubira kuba kuko sinejo twashobora kwisanga twagiye hande hana atari heza. Honorable Josephine. Murakoze nyene iteka ivyo nagomba kubaza nasanzwe yabibajije abagabo yego n'abapfasoni zera mu mishoza na undi yari Promevis murakoze kunyongera ijambo nyaniteka jewe nagira ngaruke naho musa nabagisozereye ico kibazo jewe nukuri cyashitse gose sindumva ko kiratorerwa inyishu by'ukuri iki kijanye na placement de la main d'œuvre à l'étranger. Ubwa mbere barashizeho ndibuka ko habaye n'injyane hagati y'amaministeri abiri bamwe bati ni jewe kiji wanje ubone na watoya kiji wanje tumaze kubona yuko kigiye mu bushikiranganje bujejwe imigenderanire twavuga tuti au moins kigiye gutorerwa inyishu hagiye kubaho suivi yabo bantu hariho direction ijejwe iyo emploi muri ministeri ijejwe imigenderanire. Mu minsi ya mbere vyagenze neza twarabona yuko bagenda bari à l'aise mugabo uko iminsi yagiye iragenda niko ibintu vyagiye biracumbagira. Ntivyumvikana ingene abantu bagenda hariho ama agence ntibamenye abantu iyo baroye ntibamenye ko bagiye bafise contrat kandi vyarimwo
yuko imbere yuko umuntu ahaguruka mu gihugu agenda afise kontra n'amafaranga azohembwa. None ubu bigaruka bigahinduka gute? Ikindi naco ayo ma agence atari agreye ari nayo ariko aradukwegera. Ubu naho mwayahaye ububasha bw'uko barungika abo bantu. Eske ubundi bwo ntimumva ko ari mu muri responsable. Ministère yabotorije niyiguma iri responsable. Kandi mu hantu barungika hari ambassade y'u Burundi. Umurundi agize ingorane abari mu makosa amakosa n'ibindi ko ubutungane burakora. Mugabo agize ingorane mwamurekuye mutigenda ugire urondera ubuzima. Wagiye bakurungitse wagiye uzaho ushikira mugabo bihindutse wamaze gushikayo. Kubera iki iyo ambassade iri hariya itiseze sa d'office? Ati no Murundi wiwacu. Ntegerezwa kumenya ingene abayeho, ntegerezwa kumenya iyi ngorane afise. Hanyuma mpeze ndamutabaritse. Nukuri birababaje kumva uwo muntu yarapfuye mukavuga ngo nibamuhambe hariya. Ntibishoboka kumvikana yuko hari umuntu yavuye ngaha mu Burundi naho yo bagiye mu kinyegero ntihabuze awo mwatoye ahavuka ahava. Mwari kubaza ni wamurungize ko baramunze. Ari komisionere zibijamwo barabababazi none abayagiye atamuhaye amafaranga yego umugabo yaratanze uruhusha yuko bamuhamba naho yarutanze ni umwana w'igihugu si umwana w'uwo mugabo ejo mugururiye imiryango abariyo nabo nyine bazobafyonyora baca bavuga bati hamba no il faut que twumva umurundi ko ari umurundi quelque soit condition yagiyemo kuko abo bagiye kurondera ubuzima nitwe twabarungitse ni ministère ya affaires étrangères yamurungitse none yababwiye yabahaye uruhusha ati genda rero jembo nayo ko hofatwa ingingo zikomeye na cane mu bushikiranganje nyene habeho suivi hari igipapuro mwavuze ngo mu kugira basohoke ngo autorisation de sortie itangwa nande imeze gute yanditswe gute bayitorerahe ni muvugane aho hantu bayitorera uwo yandika ninde d'ailleurs habayeho n'urwego rujejwe kudistribuwa iyo autorisation de sortie n'abazosohoka bazomenyekana muheze mushireho service jejwe kuzira controller iraverifya abasohotse niyo baroye aho bavuye wabarungitse niyo bashikira kugira ngo ejo habaye ingorane mumenye aho muronderera sino bizogorana mugabo urumva ibi ni vyambika iceye igihugu ntivyambika iceye izo kompanyi canke izo societe zo ga mu Burundi vyambika iceye igihugu kuko ni convention iri hagati y'ibihugu nta si convention iri hagati y'ama societe canke ama agence rero ico kintu mukirabe gose hanyuma tukiri kuri ibi vya placement ya main d'œuvre à l'étranger nyakubahwa mushikiranganje mwaragize akigoro kukurondera ama bourse de coopération ugwaruka rutari ruke ruriko raja kungura ubwenge kwiga za kaminuza hanze bivuye kuri ayo ma bourse ariko iyo bahejeje bakagaruka bashika umenga ntibazwe mu gihugu bakatontangura kwironderera ingene babaho nkumbura iyo baje bava aho bagira amassage barabasolicita ati ni mwigumira ino kandi bakaba bafise agashahara kaboneka babwira ngo baragarutse bagasanga ntaco bafise nta occupation canke babaye occupation bagasanga udufaranga agashahara bahembwa kari munsi yako bari kuronka bigumiye hariya bagira ngo baragiye tugasubira gukoma induru ngo abantu barabigishije none bigiriye none turiko dukora iki muriko mukora iki mwagiye kurondera abantu ngo bamungura ubwenge mugabo baragarutse bafashwe nk'abantu ataco bashobora kungura igihugu
none nta kuntu mwogira imigenderanire aho hantu bagiye kwiga nihaba ino tudashobora kuronka ico turakoresha mugirane imigenderanire baba abakozi baho hantu hanyuma batanga amafaranga mu gihugu canke ikindi naco ico nayiko no propose hariho ama université atandukanye des universités spécialisées hariho iyi hôpital nuze iyo kuri yirwa Karete Hospitalo Universitaire do Kamenge iri konsi nk'uko yoba ari hôpital yo kwigisha universitaire none abo bantu dufise abantu bagiye guca master benshi bari muri Maroc bari no mu bindi bihugu none aha mu maya tudafise hôpital y'igihugu do reference y'igihugu nta kuntu twobashira ngaho muri iyo Centre Hospital Universitaire do Kamenge bakaza kumenyesha kungura ubwenge gufasha abandi kungura ubwenge bw'ivyo baronse bakaba barimo hanyuma bakanavura n'abantu bakabona vy'ukuri ko ari aba specialist hanyuma bakarondera ingene babahemba bivanye nayo binjije aba privé bo ko bamwe babangaje ubu leta nidashobora kubangaje n'ukuri babirababaje kubona ugira effort hanyuma ugasanga bagiye kwiga bagataha uko bagatazira yoye eka n'ayandi mashuri aha n'ahandi bagiye kwiga birakenewe yuko duprepara aho bazoshikira kugira ngo ntibashikire mu mwidogo kandi bari bagiye bagakoresha uburyo bw'igihugu nibaza ko ahanini ari ivyo nitwo tubazo narifise kandi nizo ntererano nashaka gushikiriza murakoze Deuxième murakoze nyeniteka kunyongera umwanya nagire ngaruke ku kibazo ca mbere kuko inyishu yatanze ntabwo yanyuze ni ikibazo ca mbere agace ka gatatu aho bamubaza urugero rwishirwa mu ngiro rw'amasezerano igihugu kiba cateye ku mukono ari nayo ntandaro nyamukuru yatumye haba ino question orale kugira ngo turabeho amasezerano Uburundi buba bwateye ku mukono aho uko yo bashirwa mu ngiro mu nyishu rero yatanze yavuze yuko ahura n'intambamyi izo ntambamyi rero yavuze na cane yaravuze la nomination des cadres bajejwe gukurikirana ama projet aravuga kandi la disponibilisation des moyens matériels et financiers pour le suivi sur le terrain aho hageze naho avuga ko ibijanye na système de classement des dossiers et de la protection physique avuga yuko mu kwezi kwa Kigarama umwaka wa 2024 ari kumwe n'abandi bashikiranganje batunganije inama mugabo kugira ngo barabeho ishigwa mu ngiro ry'amasezerano igihugu catewe ku mukono baca bonyene mbere bariyemera yuko atadokima nimwe de référence bafise ivyo rero bikaba ari ibintu biteye amakenga nubwo yavuze yuko mu bushikiranganje asanzwe arongoye abibonye we yaciye afata iyindi ingingo nimba ari ivyo bari vyiza hanyuma rero nayo nashatse kumubaza nti ivyo bintu mumaze kuyibona izijya ngorane zose wagira avuga bijanywe n'amanomination de certains cadres n'ibindi mwagiye murashikiriza ico mwamaze mwaciye mwihutira gukora kugira ngo ibintu bihinduke co bari giki hariho kandi muri tableau mwatanze tableau iva ku rupapuro rwa 4 gushika ku 35 muri colonne résultat déjà obtenu jusqu'à nos jours biraboneka neza yuko ishigwa mu ngiro ry'amasezerano leta yateye ko umukono atari menshi mwanabisiguye mu mwanya uheze aho mwavuga yuko convention zisinywa ko ku bushake bw'ibihugu
ariko uri kuraraba umurindi w'amakonvasiyo turonka ukabona ni menshi ugereranije uri kuraraba rishigwa mu ngero ryayo ugaca usanga hariho ibisa no gukwega n'amaguru. Ubwo vyo babiva kuki? Ubwo ntabwo mwoba mwagiraniye ayo masezerano mwihuta ku buryo igihugu kimwe kimaze kuyatera ku mukono gaca babona umenga hariho nk'akantu baba barihenze gaca bahitamo gukwega amaguru. Hama nashaka mbaze mfatiye nk'aho twabonye ko igihugu c'u Burundi ataco gisanzwe gishorera muri Maroc, mugabo tukaba twemeje nk'iryo tegeko co kimwe n'ayandi yose. Nagire mbaze nimba muhera mutegekanya ama séance de sensibilisation aho muhimiriza abarundi canke mukabasigurira abarundi batandukanye canke na cane cane abagwiza tunga akarusho kari mu masezerano Uburundi bwateye ko umukono kugira ngo abarundi bahurumbire ako karusho. Ikindi kibazo mfise kijanye n'abarundi baja gupagasa mu bihugu bibanyi ndetse no mu bindi bihugu kugira ngo barabe ko bo kwisununura mu vy'ubutunzi, ariko ugasanga kenshi bagiye ata mpapuro z'inzira bakazirindira ntibazironke, mugabo ugasanga harimwo abahise gufata inzira z'ibinywabi, hama rero iyo bashitseyo baraheza bakamererwa nabi, aho babambura utwo baba bararondeye ndetse no gufungwa bagapfungwa. Mwoba mutegekanye iki kugira ngo abo barundi baza gupagasa hanze boroherezwe kugira ngo bagende vyoroshe kandi bongere barondere ubuzima bagiye kurondera? Hari n'amafaranga sinzi ko numvise neza ajya amashirahamwe ajya ama agence de recrutement des employeurs, sinzi ko navyumvise neza, menga bavuze ko batanga imiliyoni 100, sinzi ko nabona navyumvise neza, imiliyoni 100 kuri agence atangwa buri mwaka canke atangwa igihe cose baba barungitse umugwi w'abakozi bagiye gukora hanze. Hama nimba aya mafaranga atangwa, sinumva ukuntu abantu bagiriye ikibazo hanze hanyuma ntibashobore gufashwa ku mwanya. Hama ikindi naco nashaka kuvuga, nabonye umenga ni nka recommandation mwigiriye, ariko mvuga nti reka ndabifurize ko ubundi muzogaruka ngira muzohavamo twishura kuri iki kintu mwavuze, aho namwebwe mwabonye yuko bari bakigarutse ko barakivuga ibijanye na la traite des êtres humains. Ico kintu bari mwavuze muti en fait le gouvernement du Burundi devra exiger aux autorités du pays de destination de faire respecter le contrat signé par le biais de la sensibilisation des employeurs sur le droit de l'homme et sur la lutte contre la traite des êtres humains en particulier. Twizere yuko igihe muzogaruka muzotubwira aho ikigo wacu bakigeze. Murakoze nyeniteka kuba mwampaye kano kanya. Murakoze kunyongera ijambo nyeniteka kuba inama nkenguzamateka kugira ngo shikirize utundi tubazo twaje. Nyuma yaho nari nasavye ijambo, nagomba kubaza ko umushikiranganje ari muri twebwe tukaba turi muri question orale, mwaduhaye uruhusha rw'uko dushobora kubaza kitajanye directement na question orale, no na question twari twamurungikiye kijanye n'ibi byo kugira amakoro kusaba ubuzi hanze n'ibindi. Je nagomba kubaza ivyerekeye ishigwa mu ngiro ry'amategeko atorwa muri EAC, kubera ko muri commission permanente yacu mu byo tujejwe birimo turajejwe no kuraba ama relation ari hagati ya parlement hamwe na parlement muri EAC.
hama nkaca mbaza n'icerekeye amariyere usanga Uburundi buri mu ma-organisme atandukanye ko tubona canke twumva ko ibiharuro biguma biduga mbega muriko murakora iki kugira ngo Uburundi ntibugumwe bukumirwa nko mu manama mwamwe canke badoma ugutoka ati Burundi muraheranye usanga biteye isoni iyo umuntu agiye mu nama bavuga ko Burundi buheranye muriko murakora iki hanyuma nkaca mbaza nti mbega muzoha raporo ryari le parlement ku bikorwa vya parlement nyene yo muri ya selon l'article 65 ya traité ko bitegekanya murakoze. Murakoze nyene iteka kumpa ijambo. Sinavuga ko ari ikibazo ahubwo mu gushimangira. Nyakubahwa umushikiranganji, twariko turiga ingorane abo hanze abaja kurondera akazi hanze bagirirayo. Yagisiguye neza mugabo nani nashaka kwishimangira kuko inyishu yatanze jewe yanshitse. Yavuze yuko hari ikibazo c'uko batabategura abagenda hanze. Mu bisanzwe umuntu avuye mu gihugu ciwe akaja mu kindi gihugu agiye adateguwe ni ikibazo gikomeye. Baba bafise imico bisangije, ndetse washaka tutagiye kure aho iwacu nibaza ko muza muravyihweza rimwe rimwe. Hariho abantu usanga discipline atari kirenga, ugasanga nk'umwana w'umukobwa canke uwo mugore gutuka umuntu w'umugabo akamwambura impuzu kumugaragara abantu bumva, ugasanga si kibazo. Uwo rero mu gihe ashoboye kuja mu ivyo bihugu byo hanze biragoye ukuntu azogira discipline atateguwe. Basiguye vyinshi, bavuze yuko hariho abantu bashitse hanze bashika bata ingo. Uwo nivyo mu gihe utamuteguye ukamusigura yuko atagiye kuronderera umufuko wiwe gusa ahubwo agiye kurondera umuryango, bitereza kugenda uko nyene. Kanatsinda umuntu ashitse hanze bariya abazungu bobo canke bariya abarabu ntumba ntuza kumwigira ko vyinshi. Nibaza ko droit de l'homme uko tuyikurikiza ino hariya nibaza ko atariko bayikurikiza. Nyakubahwa mushikiranganje, nariko ndashimangira genda mugira ayo masantere de formation, mutegure abo bantu bagende mu ivyo bihugu bafise inyigisho zikwiye. No mu gisirikare barabigira, iyo abasirikare bagiye Somalia nibaza ko baramara nk'amezi 2 hariya aya ngani ku Muzinda bariko barahabwa inyigisho. Irane domemerere nabo baja mu bihugu byo hanze kuronka inyigisho zikwiye. Ntituvuze abagore gusa, n'abagabo bose nico kimwe, kuko uri umugabo ugiye gupagasa hanze wewe ugaca ugenda ugaca ubimborerwa ya mbere muri ico gihugu, oreye yo kumenya icakujanye nta kabuza utegeza kugira ingorane. Nyakubahwa mushikiranganje, ico kintu mugishimangire ko mugikomeze, izo formation zihabe, abantu bagende bazi ico bagiye kurondera koko, ntibagende bazi yuko bagiye kugira ibintu by'amavagabondage mu bihugu bitari ivy'iwabo. Ico si kibazo, navuze ko atari kibazo kwa gushimangira. Murambabarira ngira nsubira inyuma gatoya. Ikibazo gira kabiri nagumye mfise amakenga mugabo ntaco muraza kuyamara. Rirya tegeko twatoye numvise yuko habaye ico bitara leve de la double imposition hagati ya bijya bihugu bibiri Maroc n'u Burundi.
rero ikibazo nagumye nibaza ati none iyo ikori rigabanutse no kuvuga n'ibiciro byategereza guca bigabanuka. Ako kantu mwaragatize ko attention kugira ngo ntizo dusanga umwene gihugu muto aguma agura ibintu ku giciro cyo hejuru, wa mudandaza nawe akaguma ari we wenyene yoroherejwe muri iryo tegeko twatoye. Kanatsinda dusanze dufise n'ingorane y'imiti aha mu gihugu cacu c'u Burundi. Mu byo mwavuze bazemporta abarundi canke kumbure abadandaza bo muri Maroc bakunze kuzana, nabonyemo ikintu c'imiti. Jewe rero numvise ikintu c'umuti naciye mvuga nti tugire agahengwe. Uravye ugiye ugende ya bene gihugu baragutura ibibazo vy'imiti bakakubwira yuko bagenda kwivuza mugabo ntibatahana umuti. Rimwe na rimwe bakavuga yuko bajya baganga imiti bayironka bagaca bayidandaza mu mafarumasi mugabo no kubabeshera ntibiba ari ivyo. Ivyo rero bikava ku ngona z'uko umuti ubukenye. Nciye niyumvira rero nti ko iryo tegeko twarisinye nta nkeka umuti ugiye kuboneka kubera ko ikori riba ryagabanutse. Ibibazo byanje interano yanje yariyo. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nagira nyakubahwa mushikiranganje atanga umuco ku bibazo kuri seri ya kabiri y'ibibazo aca ku makenga n'ayandi y'abakenguza amateka. Hama rero duce tuja rero kuvyo dusaba biza gukorwa ko mwabonye ko bihari. Ijambo ni nyakubahwa mushikiranganje. Murakoze nyine iteka kunyongera ijambo. Ndanezerewe cyane kubona abakenguza amateka ibibazo byabo, ariko ngira ngo navuze ikirundi nabi kuko hari ivyo navuze mengo ntivyatahuritse. Sinzi rero ko nohava mvuga mu gifaransa kuko la présentation je nateguye mu gifaransa ariko ntaco. Burya ngira ngo tudahendanye ngira ngo namwe murazi biba muri kino gihugu cacu. Aya mashira hamwe atwara abantu mu abakozi ni ikibazo cyatugoye gose kuko beneyo ese abantu banciye ngaho, ngira ngo murakwiye kubimenya. Hanyuma kumva yuko umenga le ministère porte toute la responsabilité, nibaza ko quelque part hariho kuturengera karimbi. I'm sorry. Kuko ivyo dukora ivyo twabonye nk'iyi ntuzeye ce sont des constatations twabonye natwe, kandi ubu naho twa dufise mu ambassadeur ari quelque part biragora kumenya umurundi wese yagiye hariya kuko ntamubwira ko agiye. Natwe nitubimenya bimwe tubimenya kubera izo ngorane zabaye, kandi ntimubaze yuko ibi bidakorwa twarabibonye kandi turiko turagira des actions. La suspension des agences zagize amakosa, iyo ni option tufise kandi imwe yarabaye suspended kubera amakosa yagize. Hanyuma ibi rero twavuze les lacunes twabonye mu makontra twarazibonye, kandi on fait quelque chose kugira ngo ivyo bintu bihinduke. Ikindi naco nuko les fonctionnaires bagenda canke kubastabiliza ngo bagume mu gihugu. Sinibaza ko ministère des Affaires étrangères vraiment ibifise mu ruhara runiniya. Iyo ni politique nationale itegezwa kwigwa bakavyumva. Twebwe tuguruye imiryango tuvuga tuti les bourses tuzinegocier, tutazinegocier bavuga bati ntaco mwakoze, tuzinegocier bakagenda. Hari abagenda kuri les bourses de coopération, abantu bariga bakaronka ubumenyi, hageze gukora sinibaza ko ari ministère yangaja. Hanyuma rero nibaza yuko quelque part umengo ministère twayihaye ntoze nini ya cane kuvyo mbona umenga hari ibintu biyirengeye byosaba une politique nationale. La stabilisation des fonctionnaires mwese murazi bituma ngira ngo au-delà do manque de patriotisme
ico naco kirimwo ngira ngo aussi no kuraba la politique salariale ko yo bimeze neza ishobora kwensita abantu kuguma ngaho hanyuma mu bisanzwe twebwe tugura imiryango gusinya ama convention c'est une volonté politique c'est une orientation politique tuvuga tuti reka twugurura imiryango hanyuma turaba hari des potentialités abarundi bacu bashobore kuzikoresha lomo iki kintu mwavuze ko qui a choqué la traite des êtres humains natwe ça nous a choqué au plus haut niveau. C'est-à-dire jewe twaragize twandikira ni kete abo muri ADB kuko babafisa mu agence bagenda gusaba NIF bagaca basaba mu document basaba yose bagashiramwo le registre de commerce twebwe turabwiwaje tuti twarabandike nikete tuti iki kintu est-ce que insérer ce document kikaja mu byo bisabwa est-ce que ntishobora effectivement kizoha cyumvira abantu bavuga bati finalement vous avez favorisé la traite des êtres humains ivyo ikete twarabandike tubabwira tuti mworaba ingene mu gihindura kikitwa ukundi. Donc iyo ni préoccupation natwe dufise turayipartager sinoza ngaha rero ngo ndababeshe ngo ibintu bimeze gutya twe twababwiye ivyo twabonye namwe mwabibonye kandi turiko turagira des efforts kugira ngo les agences zihinduke hama ibindi navyo mwavuze le pourcentage des conventions navuze igituma zimwe zitaja en application ngira ngo sinobigarukako hanyuma le problème d'archive si muri ministère des affaires étrangères gusa muravye mu gihugu cose je amambasade yose naciyemwo ibi amadokima yaruzuye ntakigira nahabikwa mu yandi ma ministère sinigene bimeze ariko affaires étrangères turafite ico kibazo les ambassades turafite ico kibazo les archives zararenze urugero bimwe usanga bibitsa ahantu nyene hose yaruzura sinzi ahantu nyene bimeze arico gituma rero twe twavuze tuti nkaya les documents tubona tuti tuzokenera navuze ko twafashe deja ingendo yo kugira ntuze archivage moderne yo kubinumeriza nibaza ko ngira ngo mu gihugu cyose naho nyene vyogenda gutyo kuko burya l'archive c'est quelque chose d'important. Abagira ama recherche barabizi hari element ukenera ukazosanga ubayobirije kuja kwirondera muri bibliothèque royale mu Birigi canke ahandi parce que chez nous ico kintu cabuze. Donc aha naho nyene iki kibazo si kibazo ciharijwe na ministère gusa ya affaires étrangères. Hanyuma ikindi naco abarundi baja gusaba ubuzi amafaranga mwabajije honorable deuxième vice les 100 millions à savoir c'est pour l'agrément kwagreya iyo ntuze bakayiha uruhusha gukora aha baba baravye vyose bisabwa impapuro harimo urutonde rw'impapuro zisabwa bose bikwiye bakazana bordereau de versement iyo 100 millions muri caisse de l'état aya nta si amafaranga ya agence aja muri trésor public agaja gukora mu yandi ma projet y'igihugu les 50 millions tugumya comme caution aguma muri kuri compte ya ministère hanyuma iyo habaye ikibazo niyo dukoramwo kugira ngo tugurire ari billet canke ari ikindi kintu dufasha uwo muntu yagiye muri agence gufata rero nk'ayo mafaranga d'une agence tuyakoreshe ikindi kintu murazi ko vyogora ariko bien sûr sirovi gituba bwago mwensista yuko les ambassades atacho zikora zirafasha abantu vraiment nuko ngira ngo mutabimenya haraba conseiller barara bataryamye bariko baherekeza abo bantu bavuye gukora canke bagize ibibazo bakaba oblige kurara mu aéroport kugira ngo birasure yuko uwo muntu afashe indege yagiye harabashika mu aéroport ugasanga aje abonye abantu hajya muri aéroport basohoka akabona umenga arashitse agaca kwirikira bamwe basohotse za migration amaze kurenga na migration acaba irrégulier ico gihe bisaba ko le diplomate aba hari l'ambassade bihari igenda ikanegocier nabo bantu entre temps haraho baba muciye amande muri Ethiopie urenganye migration utafise visa je pense menga c'est $3000 ntihenze kandi chaque jour wongera ko amafaranga les jours buhari ico gihe rero muzo baze neza les ambassades les diplomates bacu baragira ibibazo bikomeye gose kubera abo bantu babagiye bagiye mu nzira zitameze neza hanyuma ngira ngo mubashije nko mu diplomate wacu mu deuxième conseiller ari Qatar
yaragize ibibazo gose ico gihe yabaye oblige guherekeza abadamu batatu. Umwe yarahejeje kontra we yarameze neza atashe n'abandi babiri baje bahahamutse kubera ivyo bibazo nyene bagize. Il a été obligé yo kugumana nabo aricara nabo muri aéroport gushika arabwira meme les autorités aéroportuaires bati jewe nshaka kwirasira kwa aba bantu uwo muntu afise ingorane ashitse mu ndege aramuherekeza gushika ku ndege bona arinjiye abona gusubira inyuma. Aha rero kandi no kumenya yuko dans les budgets des ambassades ntayo musamahira bari prévu. Ako kigoro vraiment turakagira kandi tugafasha kuko nkuko twabivuze l'aspect droit de l'homme et respect de la dignité humaine twebwe muri ministère jewe personnellement ikintu shira imbere gose ico twarakibwiye les agences baravyumva harabatavyumva. Ikindi nagomba nkosore nuko ministère nta ruhushiha ama agence atari agréé, s'il vous plaît. Nta ruhusha dutanga uruhusha gute kandi itari agréé. Ahubwo twisho twakoze twabwiye tuti kwirikiza amategeko mube agréé mukore nk'abandi mukurikiza amategeko kugira ngo abo bakozi murungika hagize ikibagora babe assisté tubone ingahe aho duhera. Sinon ngira ngo nkuko nabivuze hariyo des spéculations nyinshi gose kuko abantu babifashe nk'urudandazwa aho kubona la valeur de l'être humain babona amafaranga. Aha rero urumva si urugamba rwa ministère gusa twebwe tubibonye turagira aho tugejeje twabwiye nk'abo bantu ama agence atari agréé ko twabandikiye maquette tukabamenyesha tuti muhagarike canke mube en ordre avec la loi. Bariko barabikora abatabikoze nabo twabwiye tuti tuzokwitura inzego zibishoboye zidufashe barabe ibihano bibereye. Turabwiye tuti uzogira ikibazo yaciye muri yagiye muri ubwo bujya ari mu mwamutwaye vous serez responsable de toutes les conséquences zamushikiye. Aha rero twe tumaze gukora ivyo sinibaza ko hari ikindi kinini umuntu yokora sino les préoccupations mwavuze natwe turazifise ibi les abus abantu baba maltraités les contrats qui ne sont pas bien élaborés twaramaze kubibona kandi on est en train de sensibiliser les gens. Nababwiye ko turiko turagira ntuzeye dutegura des formations avec notre partenaire OIM ibi vyose birimo tuvuga tuti wewe ugomba kuja gukora voilà ingene uzokwirikiza ingene uzogenda les étapes gushika ubone aho ugejeje akazi kawe. Les centres de formation iki ni recommandation twahaye les agences kuko bajya bose bavuga ufise usanga ari inzu quelque part ugasanga abantu barunzemwo des dames principalement barunzemwo muzoze muri ama quartier ngira ngo muramaze kuzibona bo bakubwira bati turagira formation turabigisha guteka muga au fond ugiye ugasanga babigisha juste le minimum. Ico gihe nico twaciye turokomanda tuti habe centre de formation babigishe la culture la guteka n'ibindi kugira ngo habe ntuze standardiser agence yose umukozi wese agiye ace muri iyo agence izobiri agréé par le gouvernement kugira ngo bagende bafise meme niveau. Sino bobo c'est le profit niyo bashira imbere ati je nzomugumiza ngaha panda x temps je fais semblant yuko menga tuko turamwigisha mugabo au fond ashitse sur terrain ugasanga les prestations uwo yagiye gukorera ntazishima. Ivyo rero nka twebwe rimwe hazo turabimenya ariko nico gituma twashi tuvuga tuti bimwe tubimenya parce que peut-être habaye ingorane sino nk'abagenda ntihagira ikibazo bagira ntituzobimenya ntizomenya nuko ariyo bari. Hanyuma urupapuro bavuze muri dossier duha les agences umuntu agomba kugenda hariho fiche d'identification bamuha iyo nayo bayimuha après vérification yuko tout le dossier il est complet hanyuma iyo fiche niyo yerekana c'est juste pour une question de traçabilité kugira ngo amenye tu umuntu l'agence yarakurikije amategeko yose hanyuma bakabona kugenda sino nabibabwiye nta muntu tubuza kugenda agiye ku gatwe kiwe canke aciye muri agence c'est son droit mugabo c'est les conséquences usanga zigoye kujera hanyuma ngira ngo munkundiye no garukiriza ngaha niteka murakoze.